zate zat kiyaré gattane duwa. Buijjó né? Óde de gali su atolor difa gorir. Toi ainné dibattú ana foitto de, zibáye guná goijjé, zibáye misá hotá hoiyé, híbar etaraf ana foitto de. Ó halas, añáttun zuban sossarai giyói de, sobokote lesan óiye de, héng híbar yían ana foitto. Yá ainné de ar zonor. Ar zone, yáni, uite guná goijjé, ibáye toba gorir, héndilla óiye. Hín héndilla kiyá? Ubáye hottór hotá hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam formade ki, "من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار." Mane, ze niki Rosul sallallahu alaihi wasallame no hoóde hotá Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé, hoiyóre hoibó, yáni jútha iftara alallah goríbo, Allar uore kizib bañdíbo, ene hítarar mokad jahannam hor. Ene kussas ókkol, ene kissá boyan gorí na ókkol. Kussas ókkol Farisi cér hodún fori fori, fan safai safai, Farisi cér hodún fori fori waz goré de. Ére Kuran hádis no fore. Kissá ókkol hoibó, misá kissá ókkol. Ziín fozaile amalor mazé be furaiya. Mane, Kuran hádisor ultha kissá ókkol leikké, jútha kissá ókkol leikké, jútha hekayot ókkol. Buijjó né? Moudu hádis ókkol boyan goríbo, jútha kissá ókkol boyan goríbo. Ín no dhorar Allaré. Buijjó né? Bana ki, awamon nasor, awamor cabaci faile óiye. Buijjó né? Jamahir faile óiye. Baade misá hotá hoibó, Mulla Jami hoó de Rumi, Sara Jami ne Rumi. Mane, ki nam hoó de, íba cér hodún forat tákibo. Buijjó né? Ki nam hoó de, Rumi hodún, ki nam hoó de, híba hoó de cér no leké no wa. E cér ín ókkol forat tákibo, Farisi cér hodún. Uggúa ayat, Kuran ayat borkotolla foribo, sára waz, e Farisi cér, Iranor cíyar cér hodún fori fori, e waz án furai dibo. Buijjó né? Ki nam hoó de, 10 tiañ dile jonnot, 5 tiañ dile jahannam, ín gorí gorí ore sada tulat tákibo. Buijjó né? Sada goittó óiye de Arob decót, koumi madarasa ola, baade git gaa de mudir. Indiyar decót. Indiyar modde honodin sada goittó giyé? Hók ar de batel forok goró. Buijjó né? Allaye hoó de, "للذي ببكة مبارك وهدى للعالمين." Hudan lil alamin ziyán asé, yían ore talac goró foila cúttun. Keblatul muslimin hoikká só. Rosul sallallahu alaihi wasallam foida hoçé óiye? Mokka Modina hoçé? Mane wohí hoçé nazil óiye? Hín só, hín só. Bolodul Amin hoçé só, Bolodut Touhid hoçé só. Din Islam hontú neille hín só. Ciya, Khurasan, Iran, inottú din bad do, Indiyattú din bad do, hín tulo bad do. Héçe sufi ókkole din niye de. Ze sufi ókkol Abdullah bin Sabar guruf ín. Buijjó né ya? 24 gónta wahdatul wujud, wahdatul shuhud, hululi akida raké, hululi akida. Ki nam hoó de, insán hoó de íba bóle, zaher mazé íba bóle insán de. Batenor mazé Kúda hoó de, bútore Kúda bóle, íbar bútore Kúda cúpaiya. Nauzubillah min zalik. Yá fottí uggúa manúic Háji Emdadullar hotá mutafek ki ói giyé goi? Fottí manúic ki ói giyé, Kúda ói giyé goi. Kúda hoói só goi. Hoó de, "ظاهر میں بندہ، باطن میں خدا" bóle. Nauzubillah min zalik. Kúda hoiyóre Allar nam odda bodoli félaiye zalem ókkole. Ítara ettara dhoóñr dhoóñr zalem ar honín óit fare.